neuh kamoe peutreun jeuet, ha, kamoe ancam beuh kamoe masyarakat. Hai Pak, kok beureh kali nyoe, meu'en ancam-ancam, ha? Rot koran lom neuancam, ha? Jak droeneuh neuancam keupala sikula. Lheueh nyan jak keupala sikula, iancam wali glah. Ijak wali glah, iancam aneuk miet. Ha, meunyoe hana vaksin, han jeuet jak sikula. Kiban beureh droeneuh. Hai, bah vaksin nyan kan droeneuh nyang uroh dinas keuseuhatan. Kamoe kan han meudukong, man na buet bah neupeureulèe uroh nyang leubeh peunteng dari vaksin teupeu-peu. Bah peuningkatan mutu peundidikan Aceh, ngon bah sikula online, neupeupah beugöt le hana beureh keujadian di lapangan. Nyoe neupeugah haba meuka neuhah ju bak koran. Neupike kamoe ureueng chik hana emosi deungoe. Neupike keupala sikula ngon sikula hana emosi deungoe. Cit that mangat bak meu'en ancam-ancam. Nyoe kan, kamoe ancam droeneuh jeuet. Meunyoe hana beureh mutu peundidikan, droeneuh kamoe peutreun jeuet. Ha, kamoe ancam beuh kamoe masyarakat. Sekda Takwa ancam stop dana BOS jika sekolah tak sukseskan vaksinasi. Sebelum lanjut, subscribe, like, dan share dulu channel Bule Aceh Go TV, supaya tidak ketinggalan info dan berita-berita lainnya. Selagi masih Di Teungku Takwa hebat han sakri. Di Ateh Menteri sang bak geurasa. Geupaksa vaksin keu siswa-siswi. Péng BOS han jibri nyoe vaksin hana. Tapi óh tadeungoe haba Pak Menteri, vaksin hai ahi han geubri paksa. Jeuet tatap muka siswa-siswi adak hai ahi jih vaksin hana, watèe lagèe nyoe wahé ôk umi. Sang ka ubit menteri ka rayeuk sekda, keupala dinas pih ka rayeuk bak menteri. Bak koran Serambi ka geuprak haba. Nyoe han beureh vaksin keu siswa-siswi, yue meungundurkan diri keupala sikula, sang sikula gobnyan nibak tahi, sang-sang hai ahi cit atra pusaka. Ban siat geuduek jabatan jibri. Sang jabatan menteri watèe geurasa. Mantong keupala dinas ka geupeugot lani. Nyoe jeuet keu menteri lé peue haba. Ternyata, bukan hanya Kadisdik Aceh Al-Hudri yang mengancam para kepala sekolah tingkat SMA, SMK, dan share dulu channel Bule Aceh Go TV, supaya tidak ketinggalan info dan berita-berita lainnya. Ancaman bagi sekolah-sekolah yang tidak menyukseskan program vaksinasi siswa. Takwaloh mengeluarkan ancaman itu dalam acara Vikon yang diikuti oleh para kepala SMA, SMK, dan SLB se-Aceh. Dia meminta kepada kepala sekolah, kepada wali kelas agar serius menuntaskan kegiatan vaksinasi siswa. Agar pihak sekolah serius melaksanakan perintah tersebut, Sekda mengingatkan para kepala sekolah bahwa sebagai sekda dia memiliki kekuasaan terhadap sekolah. Kami punya banyak simpang. Kami pakai simpang nanti. Tidak dibayar dana BOS, tidak dibayar tunjangan. Banyak sekali simpang yang bisa kami gunakan, ancamnya. Ia mengharapkan seluruh jajaran sekolah untuk menyukseskan program vaksinasi, bisa dengan bekerja sama dengan puskesmas atau dengan menempuh cara sendiri.